Martang yang mahita asini roha madikamu doho dame nasian de bata amata. Doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluna di habakadonga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus. Tatangi homahata ni di bata ima na tersurat di Psalmen 140 ayat sada. Edde sian si Daud ale Jahoba saya tangi homma tangyaki patinggil pinggolmu ubigi anggukon saya alusi ma aku di bagasan habonaramu khobar tu hati horam. Mazmur Daud, ya Tuhan dengarkanlah doaku, berlah telinga kepada permohonanku, jawablah aku dalam kesetiaanmu demi keadilanmu. Ido sahakna. Dia makadongan songon topik ni trupu tahun ditangi ho debatado tangi yang tang. Tuhan mendengar seruan dan doa kita. Satu kepastian dalam hidup orang percaya adalah meyakini setiap doanya pasti dijawab oleh Tuhan. Karena tidak ada doa nang tangyang tai nama gopo. Alai sada nama setakas do panidangion ni parpesalmen. Di tangyang ni ibanai, di edde ni ibanai nama dok ale Jahoba saya tangi hon ma tangyaki. Di sudi tangyang nai, pangidoan nai, patinggil mapinggolmu ubigi anggukon. Jala alusiau di bagasa kabonaran hobar tu hati koram. Ima sada kerinduan ni parpesalmen di tangyang ni ibanai. Di pabawar sudi anggu-anggu nai di anggukon. Di pasah dia memohon. Imana kengan Allah diboto parpesalmenido debata na satia debata na bonar di habonar ni debata diboto ibana di tung naso pasoboni debata imana di anggu-anggu dot di sudi parmaraan di sudi ima hamaolon na nedupan ni ibana alanido. Sada nama setakas dohonot tadi bagasan ngulutong. Asa ikon lempatar tarida di bagasan panggumito pangalakot ta ima halak si partangya kita. Sutungadok kita nama bir, sutungadok kita nama dok na sudialusi di bata doa kapangiduan doa kailheleta. Alai kotaingo do totong dia makadongan songon nani dok di parpesalmenon. Sakap ni debata doa siwan debata ido kon naturus di bagasak kita. Asa molo ape nata pangido dohot nata anggukon nangadong naso binoto ni debatai di bagasang mulut alay saluhut naing diigil doa sa marhapatean tuhabonaro do tulomo ni rohan ni debata. Ido sada tangyang ni para pesalmenon. Tangyang ido malid gugu di ibana menyemangati. Na mga semangat di mana mo sa ima molo sosope molo tung borat peha si taononi si adupani alias sa margugu ibana asa andong di ibana kekuatan unang gabi telu ibana di namasay ido na di angguk kotu debata sada anggu-anggu sada tangiang doido honot talaw pabuatu debata dinggadu hita mangangguk ko sudi ka pangidot itu di bata mangangguk ko sudi akana hobarto sakka ni di bata songon ketulusan songon pangidoan di bagasan uduk do serep ni roha mangidot ibana asa tung ditangi ho debata anggu ta do pangidota ele-helek tak terlumo bimam disudi napojot di rohata di patau hita dia lusi debata hobartu sakka na atau ngamang dota minang tapa buah matu debata ta angguk kemaholan di bagasan ni goar ni debata. Amin.
Mauliate Mario Ali Tuhan Dewata. Napa yang kami marhiti hatam nabadiye. Amin.